Holokaust. Između zla i snova proteže se vek krvavih isparenja. I opet danas sunce počinje da bledi i oblaci se zdrobiše u prah. Holokaust, večiti strah. I ponovo se čuje smeh kradljivca, kako orini zmrko stenje. I smejava plačnicu za bdenje iza ikonostasa i oltara. Nošen u kljunu epoha, danas u mojoj svesti spržiće krila, onemogućen da ponovo poleti. Sve udaljeniji i bliži stvarnosti, urlajući se doziva i beži od sebe. Bez zraka, smeha i boja, mrtav i leden kao blajh, holokaust, večiti strah, zatvaram odaje pred njim.